Hello guys, tignan nyo, may makute ako na aso. Pangalan Balls Balls. Pero bubbles siya. Tinatawag namin Balls Balls. Ito. Ah! Ayun o, dumila sa akin ito. Ayun na siya. Ito siya guys, oh. Malaki. Taba niyan guys. Bubbles! Balls Balls! Balls! Guys, ayun na. Balls! Balls Balls! Ayun siya guys, yung nag-viral. Yung mga... ayun na siya guys. Meron na balls, balls, balls. Balls, balls. Ayan. Yun lang. Bye-bye guys.